Okupatsirani nkhanizi ndine Chance Mlozo Banda. Poyamba mitu yake. Bungwe la CMD lati liyamba kukumana ndi atsogoleri a zipani kuti aziyankhula chimodzi pa nkhani yotukula dziko. Bungwe la ACB lakhazikitsa ntchito yophunzitsa anthu zakuyipa kwa mchitidwe wa katangale. President Chakwera wati akambirana ndi unduna wa maboma ang'ono za ngongole ya 1.8 billion yomwe khonsolo ya mzinda wa Mzuzu ikuvutika kubweza. Ndipo osewera masewero a golf atsimikiza zochita nawo masewero mu mpikisano wa Lilongwe Golf Open. Tindi izi ndi zina zambiri, khani pomwepo. Bungwe la Center for Multi-Party Democracy CMD lati liyamba kukumana ndi atsogoleri a zipani kuti azigawana nzeru zotukulira dziko lino m'malo moyika chidwi pa kusiyana kwawo pandale. Mkulu wa bungwe ili Kizito Tenthani wati oyamba kukumana nawo ndi atsogoleri a zipani za Peoples Joyce Banda ndi a Peter Mutharika a DPP Lachitatu ndi Lachinayi ili. Tindi ripoti la Moses Masiye. Bungwe la CMD lati koyambirira linakumana ndi president wa MCP a Lazarus Chakwera mu Julayi chaka chino. Mkulu wa CMD Akizito Tenthani ati President Chakwera adati adagwirizana nalo ganizoli. Atenthani akufotokoza cholinga cha ntchitoyi. Choyamba, tikufuna kusonyeza kuti ndale zimafunika kugwira ntchito limodzi, kunena kuti ngakhale kuti tili ndi atsogoleri a zipani za ndale zosiyanasiyana komanso zipani za ndale zosiyana, kusiyana kwa zipani si udani, angathe kumagwirira ntchito chifukwa onsewa ali mandale ndi cholinga chimodzi. Cholinga chake kuti titukule dziko lathuli. Ndiye tikuona kuti mavuto amene timakumana nawo ngati dziko, sipangakhale chipani chimodzi chomwe chinganene kuti ayi, ifeyo tikudziwa zonse, tingathe chilichonse, ayi. Tikufuna kuti atsogoleri amenewa azitha kugawana nzeru, azitha kumakumana kuti aone kuti kodi dzikoli alipititsa patsogolo bwanji. Malinga ndi Atenthani, akamaliza kukumana ndi atsogoleri a zipaniwa payekha payekha, adzawabweretsa onse pamodzi kuti adzapatsane maganizo otukula dziko lino. Bungwe la CMD lati palibe chipani cha ndale chomwe chingayime pachulu kuti pachokha chili chikuthekera kothana ndi mavuto a dziko lino posafuna zipani zina. M'malo mwa Zodiak, ndine Moses Masiye. Bungwe lolimbana ndi mchitidwe wa katangale ndi ziphuphu, Anti-Corruption Bureau, lati ambiri omwe akupezeka ndi milandu yokhuza katangale ndi ziphuphu mdziko muno ndi ogwira ntchito mboma. Mkulu wa ACB a Reyneck Matemba ndi wanena izi ku Lilongwe pa mdipiti wapadera okhazikitsa mwezi wa ntchito yozindikiritsa anthu pa zakuyipa kwa mchitidwewu. Ali nafe Mlambo alemba ripotili. Bungwe lothana ndi ziphuphu ndi katangale mdziko muno la Anti-Corruption Bureau ACB lakhazikitsa mwezi okumbukira kuyipa kwa mchitidwe wa ziphuphu mkatangale. Lachiwiri mmawa, akuluakulu ogwira ntchito bungweli anayenda mu mzinda wa Lilongwe posonyeza kukhumudwa kwawo ndi mchitidwe wa ziphuphu, makamaka pa anthu ogwira ntchito mboma. Iwo anati zokhumudwitsa kuona kuti mchitidwewu wakula kwambiri kulikulu la dziko lino komwenso kuli ntchito zikuluzikulu za boma za dziko lino. Amatemba anachenjeza kuti athana ndi onse omwe apezeke akukhudzidwa ndi mchitidwewu. Anthu akuzunzika m'makomomu, mzipatala kuti mupite simukapeza mankhwala chifukwa chona kuti wina amene sakonda dziko lake anatembenuza, anapanga divert pachizungu misonkho ya Malawi ndikulowetsa nthumba kapena kupangira zina za personal. Amalawi akuvutika m'makwalalamu. Anthu atapita kuti akaone umphawi umene ulipo pompa paka umapa, ni nkhani yomvetsa chisoni. So tikuwapempha Amalawi kuti titagwirana manja, mwina tindi chikhulupiriro kuti ntchito ya ziphuphu ndi katangale kozo zawuchepetsa mdziko muno. Kumayambira mwezi watha, bungwe la ACB linauza atolankhani kuti yatsindwa khutu ndipo lalandira nkhani 181 zokhudza anthu ogwira ntchito mboma omwe akhudzidwa ndi mchitidwe wa katangale ndi ziphuphu. Ntchito yovota m'madera omwe machitika chisankho chapadera akuti yayenda bwino ku Chikwawa, Lilongwe ndi Karonga, ngakhale mavuto anaoneka ochepa monga kusowa kwa oponya voti mukaundula wa chisankho. Mneneri wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC Sangwani Mwafulirwa wati bungweli linazindikira msanga ndi kukonza njira zothandizira oponya votiwo. Pa Lilongwe, kuti anthu ena amene analembetsa mkaundula wa voti ulendo uno pa 14 mpaka pa 27 September, ena mwayo mayina awo samaoneka. Tinathandiza ngati Malawi Electoral Commission kuti tinawo zonse oyendetsa chisankho madera kuti akabwera munthu, choyamba amayang'ana dzina lake mkaundula wa voti. Ngati simukulipeza, timayang'ana kumapeto kwa kaundula wa voti kuti kumene kuti malemba anthu amene mwina analembetsa kawiri ndi zina lawo lafufutidwa chifukwa analembetsa kuposera kamodzi, kapena anthu amene tinanena kuti. Awa saponye voti chifukwa ndi ana. Ndiye mukayang'ana mosemu kuti zinasuma kutipeza, amayimba ku call center, amatumiza ma details a munthu amene ku call center. Ku call center kumene kuja timayang'anano mu kaundula wa voti amene timakhala naye pene anthu akulembetsa voti. Munguwa pamene mukulembetsa voti, timatulutsa ma certificate awiri: imodzi timapasa amene akulembetsayo, imodzi timayimata mbuku. Ndi chimene zoti wina aliyense amene analembetsa mkaundula wa voti dzina lake lili m'buku mmenemo. Ndiye timayang'ana m'buku limenemo, amene akangopezeka mmenemo timayuzanso ku center kuja, amene analembetsa voti ithandizeni. Ndiye dzina lake lija amalilemba pa list yapadera payokha. Pakali pano tunena pano, onse amene anapezeka kuti amaswadi amene amkaundula wa voti athandizidwa ndipo aponya voti yawo. Boma kudzera ku Public Private Partnership Commission lachita mgwirizano ndi kampani ya TNM kuti lidzipereka intaneti yaulere m'malo osiyanasiyana mdziko lino. Mbali ziwirizi zasayinirana mgwirizano wa zaka 3 omwe walandira 1.2 billion kwacha kuchokera ku World Bank. Ogwirizira udindo wamkulu wa PPPC a Audrey Mwala wati ntchito yopereka intaneti iyamba mu Oktoba chaka chamawa m'malo 30 mdziko muno. Hapen Chalam'mano alemba ripoti ili. Banki ya pa dziko lonse ya World Bank yathandiza dziko lino ndi 1.2 billion kwacha kuti zithandize popereka intaneti yaulere m'malo osiyanasiyana 30 mdziko lino. Lolemba, boma kudzera ku nthambi yake ya Public Private Partnership Commission, PPPC, yasayinira mgwirizano ndi kampani ya lamya zam'manja ya TNM kuti igwire ntchitoyi. Ogwirizira udindo wamkulu wa PPPC Audrey Mwala wati ntchitoyi ndi yofunika kwambiri pomwe dziko lapansi likutukuka kwambiri pa nkhani ya intaneti. Izizi sizachilendo chifukwa chokuti maiko angapo amene ngati ine ndakhala ndikuyenda, timaona kuti ukakhala mwina pansika, ukakhala m'mabasi umo, umaona kuti muli intaneti. Ndifenso tifuna tikhale ngati tikufanana ndi maiko amenewo chifukwa chokuti panopo nkhani ya intaneti yambokhala chinthu chofunikira ngati mmene chimafunikira ngati mpweya kuti upume kapena mwina ngati madzi kuti umwe. Intaneti yambokhala chinthu chofunikira pa moyo wa munthu, nde tikupereka chimene chocho kuti munthu uthe kupanga operate bwinobwino. Kuona zofalitsa nkhani ku TNM a Peter Munthali watsimikizira anthu kuti kampani yawo idzapereka intaneti yapamwamba. Ifeyo ngati TNM tili ndi makina amakono opangisa kuti intaneti yathu ikhala yokhulupirika ndi yodalirika, ndipo anthu oti akupanga access internet m'madera osiyanasiyanawo azatha kupanga benefit from ma services athu motero. Munthu aliyense azapeza 120 megabytes ya intaneti pa tsiku kukhazikitsa ntchitoyi kukatha mu Oktoba chaka chamawa. Kafukufuku yomwe bungwe la SOS Children's Village lachita wasonyeza kuti 10% yokha ya mabanja ovutikitsitsa mdziko lino ndi amene amalandira thandizo la boma kudzera mu ndondomeko yothandizira ovutika. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwelo, Arinda Harawa, wati kafukufuku wawo akuonetsa kuti mavuto monga katangale, kusoweka kulondoloza kaundula wa zochitika komanso kuchepa kwa ndalama ndi ena omwe akuchititsa izi. Tindi ripoti ili. Mchitidwe wa katangale komanso mavuto okhudza ndondomeko yosungira mauthenga ndi ena mwa omwe lipotili labweretsa poyera. Lipotilo, lomwe alikonza pakutha pa kauniuni wa bungwe la SOS Children's Village, lati nthawi zambiri anthu oyenera kupindula satha kutero kamba ka mchitidwe wa katangale. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli, Alinda Harawa, wati mchitidwe wa katangale ndi ziphuphu ndi waukulu mu ntchito zotere, ngakhale m'madera m'midzi. Ngati social cash transfer sikufikira ana onse ovutika, mabanja onse ovutika. Mabanja ovutika ndi ambiri, amene akufikiridwa ndi ochepa. Komanso ngati ku skulu, masukulu si masukulu onse amene ali ndi school feeding program, pamene ntchito ikufunika itapita ku masukulu ambiri, chifukwa ikuoneka kuti ili ndi zotsatira zabwino zimene ana ambiri angapindule, koma ikupangidwa ku masukulu ochepa chabe. Pomwe lipotili amalipereka kwa akuluakulu osiyanasiyana ku Lilongwe, bungweli lapempha kuti agwirane manja pothetsa mavutowa. Mkulu woona za chisamaliro cha anthu m'boma la Lilongwe, a Jean Nthengwe, wavomereza kuti pakuyenera kukhala mgwirizano wamphamvu kuti mavuto otere athe. Ma issues amene atuluka mmenemo ndi zomwe ndikhozonena kuti zili pa ground. Ndiye pa nkhani ya kugwirizana, kugwirira ntchito limodzi, naona kuti ndi vuto ndithu, chifukwa ngati mulilongwe muno muli ma Ma players ambiri, anthu ambiri amene amagwira ntchito, zimakhala zofananafanana, komano palibe mgwirizano. Aliyense akugwira ntchito ngati pa iye yekha, ndipo ndi chinthu chimene a Lilongwe District Council amapempha nthawi zonse kunena kuti tizigwirira ntchito limodzi. Bungwe la SOS Children's Village linachita kauniuniyu pofuna kudziwa momwe ntchito zothandiza mabanja ovutika komanso ana zikuyendera, potengera chitsanzo cha maboma asanu a mdziko lino. Ndine Winston Kaimira, m'malo mwa Zodiak, kuno ku Lilongwe. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak. Tikadali ndi zambiri zoti muonere zikatha izi. Introducing new Protex Even Tone with cocoa butter. Together, they give you smooth, evenly toned skin. New Protex Even Tone with cocoa butter. Good together. For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night. Kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma, koma kuzindikira chinsinsi. Pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa Tango, Yakobe anapeza chinsinsi cha Tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula Tango. Tango amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. Patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, Yakobe adatenga mtima wa Tango chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products. Takulandiraninso ku nkhani zathu, koma tisanapitirire tikumbutsane mitu ya nkhanizi. Bungwe la CMD lati liyamba kukumana ndi atsogoleri a zipani kuti adziyankhulana chimodzi pa nkhani yotukula dziko lino. Bungwe la ACB lakhazikitsa ntchito yophunzitsa anthu zakuyipa kwa mchitidwe wakatangale omwe akuti wakula pakati pa ogwira ntchito. President Chakwera wati akambirana ndi unduna za maboma ang'ono za ngongole ya 1.8 billion omwe khonsolo ya mzinda wa Mzuzu ikuvutika nayo. Ndipo osewera masewero a golf atsimikiza zochita nawo masewero mu mpikisano wa Lilongwe Golf Open. Popitirira ndi nkhanizi, mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wati akulumikizana ndi unduna ona za maboma ang'ono kuti papezeke njira zothandizira khonsolo ya Mzuzu kubweza ngongole ya 1.8 billion kwacha kuti ntchito zake ziyambenso kuyenda bwino. Apereka lonjezoli lolemba ku Mzuzu atakumana ndi akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa Mzuzu. Khonsolo yakuti ikukumana ndi mavuto ochuluka zachuma zomwe kwa nthawi yayitali zakhala zochititsa kuti zilephera kugwira ntchito, izilephera kupereka ndalama kwa ogwira ntchito ake. Anjira Mkandawiri ali zambiri. Dr Chakwera ati ndizotheka kupanga khonsolo ya Mzuzu kukhala yopambana ngati adindo angasinthe kaganizidwe kawo ndikuyamba kupeza njira zina zopangira zitukuko mkhonsoloyi. Malinga ndi aChakwera, aliyense akuyenera kutengapo mbali kudzipereka kukonza khonsoloyi pogwiritsa ntchito ndondomeko za chitukuko zokhazikika komanso kusiya kayendali ndi mchitidwe wakatangale. Poyankhapo papempho la khonsoloyi lolithandiza ndi ndalama zokwana 1.8 billion kwacha zoti zithandizire kuthetsa mavuto achuma omwe alipo, President Mutharika wati khonsoloyi ikuyenera kupeza yokha njirazi. Komabe anati apempha unduna ona za maboma ang'ono kuti athandizire khonsoloyi. Because I know the mayor said, "Bail out, bail out, bail out. Once you bail us out, we'll be okay." 1.8 billion. That's what you say. The budget we passed some 3, 4 weeks ago is nothing but a consultative budget, just to be able to pay people. Very, very little developmental aspect to that. What do we do? You've got to do with what you have the best that you can do with it. Meya wa khonsoloyi a Brian Nyasulu ati mavuto achuma omwe khonsoloyi ikumana nawo anachokera nthawi yomwe mdziko muno munalibe makhansala. Nkhani ya chuma ichi inayambira kale mu 2014. Ma councillors kunalibe nthawi imeneja, ndi. Ngongole zonse izi zakhala zikupitirizatu mpaka pano, zinanso tikuphatikiza ndi ma legal cost. President Chakwera walonjeza kuti azichititsa mikumano ndi makhonsolo pofuna kulondola amene makhonsolo akuyendetsera ntchito za chitukuko. Malo mwa Zodiak, ndine Angela Mkandawire. Bungwe la ICT Association of Malawi, ICTAM, lati kampani zomwe zimapereka intaneti mdziko muno zikubera anthu powakakamiza kuti azigwiritsa ntchito mitolo ya intaneti mu nthawi yochepa, penanso kudula ndalama ingakhale asakugwiritsa ntchito intaneti. Mtsogoleri wa ICTAM, Abraham Fudzulani, ndiwo anena izi pomwe amakumana ndi nduna yona zofalitsa nkhani a Gospel Kazako ku Lilongwe, komwe anauza boma kuti lionetsetse kuti lathetsa vutoli kuti anthu apindule ndi intaneti. Pakadali pano, Akazako avomereza kuti palidi mavuto ambiri, koma akumana ndi kampani zomwe zimapereka makina a intaneti kuti vutoli lithe. John Paul Kayuni walemba ripoti ili. Lolemba, bungwe la ICT Association of Malawi linakumana ndi nduna ya zofalitsa nkhani ya Gospel Kazako, komwe mwa zina anakambirana nkhani zokhudza mavuto omwe Amalawi akukumana nawo akamagwiritsa ntchito intaneti. Bungweli lati kampani zomwe zimapereka intaneti mdziko lino zikubera anthu, mwa zina popereka malire a nthawi yoti munthu agwiritse ntchito mtolo wa intaneti. Malinga ndi mtsogoleri wa ICTAM, Abraham Fudzulani, izi ndikubera anthu kamba kuti sizigwirizana ndi ndalama zomwe anthu akugulira mtolowo. Data imeneyi anthu akagula, chifukwa chani ikupanga expire? Chifukwa maiko anzathu taona ndithu akukhala ndi data ndikuchotsa nkhani ya expire. Tinayankhula ndi akuluakulu a kampani ziwiri zomwe zimapereka intaneti mdziko lino, za TNM ndi Airtel, omwe akuti tiwapatse nthawi asanayankhulepo kanthu pa nkhaniyi. Nduna ya zofalitsa nkhani ya Gospel Kazako yati boma likumana ndi kampanizi kuti likonze mavutowa. Participation yapano pofunika kuti anthu adzitha kupanga nawo, osati akafika pa intaneti choyambirira kukhala ndi nkhawa kuti zimene zindithera bwanji, ndikhalapo nthawi yayitali bwanji. Kumene taona maiko enawo anthu samakhala choncho. Tikakonza zinthu za intaneti, zinthu za maphunziro ziyenda bwinobwino, chifukwa mutha kumanga university yoti anthu pa campus azikhala 8000, mwina anthu ena onse ka 10 20,000 atokhalapo online, they can afford. Koma ngati sitipanga zimenezo, ndiyo tizipangabe zinthu zimene anthu amapangabe mbuyo omwe, sitipita kutsogolo. Kumayambiriro a chaka chino, lipoti la mmene nkhani za intaneti zilili mdziko lino linati pakufunika kuti boma lichite machawi pokhazikitsa malamulo okhudza nkhani za intaneti. Malo mwa Zodiak kulilongwe, ndine John Paul Kayuni. Tsopano tipite ku nkhani zamasewero. Osewera 29 amasewero a golf ena ochokera m'mayiko a Zambia, Zimbabwe ndi South Africa akuyembekezeka kulimbirana 1500 United States dollars, yomwe ndi mphoto yayikulu mu mpikisano wa masewero otchedwa Lilongwe Golf Open, umene ndalama zake ipereke ndi kampani ya Sidco. Mpikisanowu, umenenso uli ndi gawo la amayi ndi osewera achisodzera, ndi wa masiku 3 kuyambira pa 13 mpaka 15 November ku Lilongwe Golf Club. Sambanda ali ndi ripoti. Dziko la Malawi likhala ndi osewera 11 pa mpikisanowu, pamene ku Zambia kuchokera osewera 7 ndipo ku Zimbabwe kubwera osewera 9, ndipo awiri ena achokera mdziko la South Africa, kuphatikizapo katswiri wakale wa mpikisano wa Sunshine zaka zapitazo, Mazibuko. Pakadali pano, bungwe la Professional Golfers Association lati osewera a mdziko muno ngokonzeka kwambiri kuti achite bwino pa mpikisanowu, ngakhale zokonzekera zawo zinakhudzidwa ndi matenda a COVID-19. Malinga ndi mkulu opuma wa gulu la nkhondo la dziko lino, General Henry Odilo, mmodzi mwa akuluakulu a bungweri, masewero a golf ngosavuta kamba kuti osewera amafunika adzikonzekera mwaokha. Palibe chowaletsa anyamata athu kuti apambane mipikisano yosiyanasiyana. Eni akewo anyamatawo azizikhulupiriranso paokha, chifukwa kunoko akusewera ground lawo kuno kulilongwe. Enawa pano amasewera every day panopa upadziwa, ndiye si chifukwa chonena kuti azichite ulesi kapena zizavuta apa ndi apa, iyayi. Ndipo mkulu owona za malonda ku kampani ya Sidco Limited, Gift Kawamba, wati kampaniyi ndiyokondwera kwambiri kuti ikutenga nawo mbali pa mpikisano umene ndi waukulu ndipo ubweretsa akatswiri amasewero a golf kuchokera m'mayiko ena amene ali m'bungwe la SADC. Tikuona ngati ndi chinthu chamwayi, makamaka kwa ma professionals amene ali athu akumalawi kunoko, kuti achitengere chamwayi. Uwu ndi mwayi woti mwina atha kusewera ndi anthu amene akuiziwa bwino game ya golf, amene ali ochita bwino. Amanena kuti mwala umasula mwala onzake. Iwo achitengere chamwayi kuti iwonso akamasewera ndi anzawo aone mmene amapangira kuti nonso asulike apite pasogolo. Osewera aamuna adzatenga nawo mbali pa masiku onse atatu a mpikisanowu, pamene azimayi adzasewera kwa masiku awiri okha. Ndipo mu nkhani zina, mneneri wa mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump walumbira kuti a Trump akamang'ala ku khoti zamomwe Joe Biden apambanira chisankho. Mneneri wa nyumba ya mtsogoleri wa dziko la America panopa a Kayleigh McEnany wauza msonkhano wa atolankhani kuti chisankho sichinathe. Tili ripoti ili. Mneneri wa President Trump Kayleigh McEnany wanenetsa kuti pa chisankhochi panali zambiri zachinyengo zomwe zachitika, ngakhale pakadali pano palibe umboni ogwirika omwe ungathandizire kuti usinthitse zotsatira za chisankhochi. Trump, yemwe ndi wa chipani cha Republican, sanavomezebe zotsatira za chisankhochi. Kuchokera pomwe atolankhani ku America akhala kulosera kupambana kwa chisankho kwa Joe Biden, maka ku dera la Pennsylvania, mtsogoleri yemwe waoneka kuti wapambana chisankhoyu watapitirira ndondomeko zake zokonzekera utsogoleri wake watsopano. Trump dzulo anadzudzula pa masamba amchezo a Twitter kuti zotsatira za chisankhochi nzosavomerezeka. Nyumba yofalitsa nkhani ya CBC, yomwe imagwira ntchito kwambiri ndi wailesi ya BBC, ikuti timu ya Biden yakonzeka kutengera nkhaniyi ku bwalo la milandu ngati Trump ndi gulu lawo sapereka utsogoleri wa Biden nthawi yawo yopereka ulamulirowo ikakwana kuti atero. Atolankhani ku nyumba ya President Trump akuti a Trump ngakhale akwanitsitsa zotsatira za chisankhochi, iwo akuyenera kutulabe pansi udindowu ndi kupereka mphamvu za ulamuliro kwa Biden mwezi wa Januwale chaka chamawa, ngakhale a Trump akumayankhulabe kuti iwo adzayimanso pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko America mchaka cha 2024. Apanso ndi pamtsiriziro pa nkhani zathu, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Bungwe la CMD lati liyamba kukumana ndi atsogoleri a zipani kuti aziyankhula chimodzi pa nkhani yotukula dziko. Bungwe la ACB lakhazikitsa ntchito yophunzitsa anthu zakuipa kwa mchitidwe wa katangale. President Chakwera wati akambirana ndi unduna za maboma ang'ono za ngongole ya 1.8 billion yomwe khonsolo ya mzinda wa Mzuzu ikuvutika kubweza. Ndipo osewera masewero a golf 29 atsimikiza zochita ana awo masewero mu mpikisano wa Lilongwe Golf Open. Kumbukirani kusamba m'manja kawirikawiri pofuna kupewa kutenga kachirombo ka coronavirus. Malo mwa anzanga onse, ine ndine Chance Muloza Banda, tikufuneni zabwino zonse.